Yaani, iroka abasacha morae weakness yago ebe ng'a gokwarorire omosubati iga kwaerire, is that your weakness? Yaani gokwamorora iga gaki, ng'a omwana bwetire aa, omwana bwetire aa, gaki rimaya ria tata, eyio ne eweakness, eweakness nero ya obong'ora. Monto are so slow, na omogasa boire, sibiti inche nagokora ki? Buna bono eke eweakness eye ebwate abakungu abange, na omogasa ng'a chinsa chiare togende, goika nyomba oirana, naende oga karatiga karatiga naende okora gento ki eke, naende oirana. Gaki chinsa chiarire, rina rende gochia egari ime, yaani nonye ngochia egari amakanga achia kobagasa, omokungu gakwegorora egari ime, akwegorora oikaransa buna omotosi, okaga nere onyegorete ne rimatatu, mpaka rinde oramong'e oche ogore eyang'o. Get the point.